Laviann ser, lepwa desri, mo'nn met li tranpe enn er tan, avek enn gro sousou. Get sa sousou la, ki groser, mama. Bon, nou pou al kwi sa ansam. Kouma fer li, tcheke, seki pa kone. Premie step, nou bizin ramoli nou laviann. Nou pran nou tempo, pena delwil, met nou laviann ladan. Pa met delo. Kouver li. Met li dan ti dife koumsa, les soufle enn 4 a 5 fwa. Savedir dan 5 a 10 minit, li pou fini soufle li, en. Gete la, mo'nn fini plis sousou la. Aster, zot koup li mins, mins. E bon, montre zot kouma zot koup li. E gagn pli bon manze dan kari. Koumsa zot koupe. Lerla zot koup de ti pomdeter koumsa, otan pou ase. Zot enn pwa di soufle trwa kou. Bon, get kouma li'nn vini la, dakor? Li'nn larg so delo par limem. Aster zot pran sa lepwa desri tranpe la, met li ladan. La zot met delo, zot kouver lepwa desri la. Zot trouve la, li pou koumsa la, dakor? Sa gra la, sa les li ladan, samem ki pou fer li gagn pli bon gou. Met dan sa dife la, nou les soufle trwa a kat kou. Bon, nou al kraz enn zepis, nou pran sis pomdamour peti, enn gous lay, avek enn tipe pistas griye. Kraz pistas griye avan, lerla nou kraz pomdamour. Pistas finn fini kraze, aster nou met nou pomdamour. Gete la, nou pou gagn pes koumsa. Pran enn deksi, met zot pes ladan. E la, zot met delo. Les li bien bwi. E la, bon, mo pou fini met mo delo pou enn sel kou. Pa li pou bwi, li pou evapore li. Mo les met li dan mo deksi sa groser la, mo ena otan delo la. Ok? E la, pran zot pomdeter, les li bwi ansam. Fini met enn kwiyer disel, pou fini ase sa disel la, taler nou gete si manke. Bon, sa delo disan la pa zete. Sa se enn pie soufler. Bon, disan se enn bon fertilizan, zot kapav met li ladan. Bann pie lamant. Fouy zot later dan zot bak, met zot bann lapo sousou tou ladan, apre rekouver li. Normalman, sa mem teknik mo servi pou tou sa bann leti la res ver, legim tou res ver, se mo pa servi fimie. Tou mo bann zafer ki mo zete, mo met li dan kivet koumsa, la mo anter li toulezour dan sak bak. Ok? Aster nou pou kas enpe lake zwayon, dizon nou pou kas letan pou fini ase. Mo tempo inn fini soufle enn sis, set kou. Ala li la, get kouma li'nn vini. Bon, zot tir enn de lepwa. Zot tate, gete si li'nn bien kwi ou kwa. Ok, si li'nn bien kwi, korek. La, seki zot ena pou fer, zot ena zis pou pran tou, so laviann ek so lepwa tou, transfer dan nou lasos pistas. La kestion se poz, eski mo pou met sa, mo pou bizin transfer sa lasos la ladan? Sa i depann lor zot. Me ladan ena so gou sef osi bien. Zot kapav met enn tigit ladan. Me mwa, mo pa pou met li. Dakor, mo pou les sa sef la bwi avek sa lasos la pandan enn 15 minit. Bon, apre 5 minit ki li'nn bwi, lerla zot pran zot sousou ki zot bien koup bien mins, zot met li ansam avek zot lasos. Epi la, zot pran diten ek kari poule, zot met li dan enn kwin. Dakor? Melanze bien. Kouver li. Bwi pandan 5 minit. Bon. Aster la, get la. Apre 5 minit ki li'nn bwi, zot pran zot kotomili, lake zwayon, zot met ladan. Zot kapav pa met kotomili, lake zwayon, parski zot deza met diten. Dakor? E mwa, mo ena li an abondans, alor nou met. E la, zot kari inn preske fini kwi bann. Get li kouma li ete, la nou tegn nou gaz. Get mo lasos inn vinn bien zoli. Ok. Bon, mo pran mo sousou, mo lepwa desri, mo met li dan bol. Tipe laviann la, li. Pran mo diri, mo met li dan bol la bien, pez, peze. Ala, li bizin koumsa. Mo pran li, peze koumsa. Lerla, zot ena zis pou devir lebol avek sa, koumsa. Zot kit li. Zot inn fini gagn enn bol ranverse kari sef. Mo espere zot inn fini konpran kouma organiz enn kari sef avek legim. Bon, premie step, nou ti fer soufle nou laviann san met delo. Lerla nou met nou lepwa. Lerla nou organiz nou lasos, nou met ladan. Bon, sa delo ti reste dan tempo la, zot kapav met li dan lasos la. Dakor? Me mwa, mo pe kwi pou bann zanfan manze. Alor, bann bebe 3 an, 4 an, zot kontan enpe lasos enn tipe pistase, swa pe plis met enn tipe cashew nut, sa bann zafer la. Bann lasos la gagn plis an plis goute. Me nou gran dimoun, li kwi la, li kapav pa met sa. Me ler zot kwi dan sa fason, so gou, vremem, li vinn topo. Seki anvi esey le reset, eseye, zot fer mwa kone, zot pa pou sagrin. Babay, ciao. Pa zet tou bann kitchen waste dan zot lakwizinn. Anter li anba zot later, nouri zot lever dan later, li pou fer li vinn fimie, zot pou gagn legim. Ale bann zenn, babay, ciao, mwa se Petit Aziz Grand Group, keep like nou, keep follow nou.